Nyei hoz dauh ih ndorm yie gorngv taux oc, fei fangv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 9 yiemc taux 16 yiemc. Hoz dauh gorngv taux gorngv fei fangv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang oc. Se gorngv mv maaih nor mbuo mangc wuov gu'nguaaic. Se gorngv haaix dauh mv mangc nor mbuo zatv wuov daaih mbuo mangc wuov gu'nguaaic duqv mi'aqv hnangv nor. Se gorngv mbuo zatv liuz gu'nguaaic mbuo mangc nor buatc jienv, mbuo mv zuqc koi Ging-Sou, mbuo mangc ndau gu'nguaaic weic zuqc cuotv liuz mbuo maaih Janx-Meigaa Sou oc, mbuo mv maaih. Naaiv yiem loz Ging-Sou, Singx Nzung Sou. Singx Nzung Sou 119 zaang 9 taux 16. Mbuo mangc wuov gu'nguaaic 9 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Mienh lunx dorn oix zuqc hnangv haaix nor goux duqv ninh ganh nyei jauv cing-nzengc, se oix zuqc ei jienv meih nyei waac. 10 yiemc, Yie longc nzengc hnyouv lorz meih, tov bun yie maiv dungx leih nqoi meih hatc nyei waac. Yie siou meih nyei waac yiem yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. O Ziouv aah! Yie ceng meih, tov njaaux meih nyei leiz-latc yie. Yie oix longc yie nyei nzuih meix zunh meih nyei nzuih gorngv nyei yietc zungv waac. Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. Yie oix fei fangv meih hatc nyei waac, yaac mangc dingc meih nyei jauv-louc. Yie a'hneiv meih nyei leiz-nyeic. Yie maiv haih la'kuqv meih nyei waac. Gan Ziouv nyei leiz duqv orn-lorqc. Se gorngv mbuo buatc naaiv nor, yietc zungv mbuo daux gaux oc. Mbuo doqc liuz naaiv. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac gorngv mbuox yie mbuo zuqc fei fangv Ziouv nyei waac, jiez sin maaih ziangh hoc hiuv duqv hnangv, jiez sin bueix njiec norm-norm ziangh hoc hnamv taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo zuqc bangc kaux Ziouv nyei waac hnangv yie mbuo bangc kaux tauv qiex nor, Zaangc Diex. Bun yie mbuo hnangv nor oc, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei waac ih ndorm, bun yie mbuo bieqc hnyouv gorngv Ziouv nyei waac hnangv haaix nor haih tengx duqv yie mbuo, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv daan gorngv hoqc taux naaiv hnangv, mv baac nzuonx mingh, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh norm-norm ziangh hoc dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo oix zuqc ginv, oix zuqc zoux haaix nyungc, yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih mangc liuz mangc gaax yie mbuo horpc zuqc haaix nor ginv. Zaangc Diex, Ziouv nyei waac gengh jienv haic bun yie mbuo benx gorn-ndoqv yiem yie mbuo maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai. Nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei fiev jienv nyei naaiv, yie mbuo horpc zuqc doqc hnangv. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih jienh hnyouv haih hoqc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo hnyouv haih zaangh duqv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv ninh mbuo gorngv oc, 92% nyei mienh, fai gorngv 92 gouv, 100 gouv naaic 92 gouv nyei mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic buonc-buonc mienh maaih Ging-Sou. 92% nyei mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih Ging-Sou. Wuov zuqc hnoi nor maaih Ging-Sou mienh ndongc naaiv camv oc. Maaih eix leiz gorngv 100 buonc nor, 92 buonc nyei mienh maaih Ging-Sou. Mv baac mv deix 92 buonc naaiv oc, maaih 42 buonc mienh yietc norm leiz-baaix doqc nzunc Ging-Sou hnangv. Ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor, ninh mbuo zaah mangc, ninh mbuo heuc naaic mangc. 42% fai 42 gouv, 100 gouv 42 gouv naaic domh mienh oc, ninh mbuo gorngv yietc norm leiz-baaix naaic deix baav ninh mbuo doqc nzunc Ging-Sou. Zoqc zoqc naaic yietc norm leiz-baaix ninh mbuo doqc nzunc nor maah. Wuov zuqc hnoi yie naaic gaax mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo jiex daaih norm leiz-baaix oc, mbuo doqc mbu'ziex nzunc Ging-Sou? Se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh nyei waac hnangv mbuo qiemx zuqc bangc mbuo nyanc nyei ga'naaiv oc, maaih deix ninh mbuo gorngv yie hnoi ninh nyanc buo donx hnaangx, maaih deix gorngv nyanc gauh camv deix, nyanc gauh zoqc deix oc, i donx zoqc zoqc. Se gorngv mbuo nyanc yungz mbuo nyei sin nyei hnaangx yietc hnoi naaic mbuo nyanc i donx. Hnangv nor mbuo yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei hnaangx ni oc, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyanc mbu'ziex donx. Hnangv nor jiex daaih ni, yie mv zeiz gorngv jiex daaih norm leiz-baaix mbuo doqc mbu'ziex nzunc oc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo doqc Ging-Sou fai cuotv liuz mbuo daaih naaiv. Wuov zuqc hnoi mbuo doqc naaic jiex daaih norm leiz-baaix oc, jiex daaih norm hnoi fai a'hnoi fai ni oc, mbuo doqc Ging-Sou fai doqc mbu'ziex nzunc? Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nyei waac biux mengh oc, Ziouv za'eix. Naaiv naaic jienv bun mbuo nyei. Weic haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac naaic? Yie gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc doqc Ging-Sou naaic, haaix jangx gorngv mbuox fu'jueiv faix oix zuqc hopv nyorx nyungc aqv. Mv horpc zuqc njaaux taux naaiv, mv baac qiemx zuqc njaaux taux naaiv weic zuqc camv nyei hnangv ninh mbuo gorngv mbuo mangc zaah mangc nor, camv nyei mienh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv yie mbuox gorngv, o, fu'jueiv faix cuotv seix daaih, ninh mbuo hiuv duqv zuqc hopv nyorx. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh kov hoqc cuotv seix daaih oix zuqc hopv nyorx. Hopv nyorx douc nor mbuo zuqc nyanc hnaangx. Njaaux taux mbuo gorngv sienx oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac nor maaih leiz gorngv biux mengh gorngv mbuo hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac biux mengh ninh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei waac biux mengh gorngv Tin-Hungh se hnangv haaix nor. Tin-Hungh waac biux mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv daaih gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, Tin-Hungh za'eix hnangv haaix nor hnangv, mbuo Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo maaih mbuo nyei maengc nyei mouz deic oc, mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maengc naaic mbuo mv maaih mouz deic naaic, mv maaih lamh hnamv, mv maaih purpose oc. Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor bun taux mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc nor zoux. Yiem Siang-Ngaengc Waac oc, Ziouv nyei za'eix se benx kuv, Ziouv nyei waac benx kuv fienx yungz mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv Ziouv nyei waac benx njuov yungz mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac yietc liuz yiem Siang-Ngaengc Waac hnangv nor. Ziouv nyei waac naaiv ninh mv daan hnangv, mbuo horpc zuqc dorh daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Loz-Ngaengc Waac ninh gorngv zoux die mienh oix zuqc njaaux fu'jueiv jiez sin bueix njiec, zuqc gorngv taux mbuox mbuo nyei fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei waac. Maaih leiz gorngv mv dingh liouh. Weic naaiv mbuo mienh nyei waac se daaih heuc fei fangv. Ziux yiez fei fangv Tin-Hungh nyei waac. Norm-norm ziangh hoc mv gunv meih zoux haaix nyungc baac meih hnamv taux, meih buangh zuqc haaix nyungc oc, meih zuqc haaix nor, meih niouv jienv cie yiem wuov highway meih hnamv taux gorngv, o, janx gorngv 70 oc, meih niouv mbu'ziex. Hungh jaa, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa, o, yie niouv camv nor dangh yie dorngc hungh jaa, hnangv nor yie zuqc muangx hungh jaa. Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo. Yie mingh mbatc mbiauz nyei oc, janx gorngv mbatc biei dauh hnangv, mbatc gaux mingh, mv baac yie ziangh hnoi mbatc mv duqv oc, mbatc dauh nangv dien nyei, yie zorqv baeng ga'ndaauv deix fai? O, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa, muangx hungh jaa, muangx jien fouv. Mbuo zuqc norm-norm ziangh hoc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih fei fangv oc, mbuo ginv nyei sic, mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc naaiv hnangv nor. Mbuo caux mbuo doic nziaauc nyei oc, haiz mienh gorngv waac mv yaauc nyei waac nyei oc, mbuo caux jienv ninh mbuo gorngv fai? O, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou gorngv mv dungx bun orqv nyei sic yiem meih nzuih cuotv daaih. Ziux yiez fei fangv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuo mangc oc, yie mangc bun mbuo mangc taux buo diuc jauv. Fei fangv Ziouv nyei waac naaiv maaih haaix nyungc eix leiz tengx duqv mbuo, fai fei fangv Tin-Hungh nyei waac naaiv hnangv haaix nor tengx duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Da'yietv nyungc oc, fei fangv Ziouv nyei waac se gorngv mbuo mv hiuv duqv mienh waac daaih nor, mbuo mangc gu'nguaaic wuov Janx-Meigaa waac nyei gu'nguaaic oc. Yiem naaiv mingh nor yie fiev Janx waac yiem naaic gu'nguaaic, liuz mienh waac yiem naaiv ga'ndiev. Liuz nor mbuo haih fiev nzaangc deix nor mbuo fiev, mv haih fiev nzaangc deix nor mbuo muangx hnangv nor. Fei fangv Ziouv nyei waac da'yietv oc, fei fangv Ziouv nyei waac dorh yangh cing-nzengc nyei jauv. Fei fangv Ziouv nyei waac dorh mienh yangh cing-nzengc nyei jauv. Cing-nzengc naaic maaih eix leiz haaix nyungc? Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mienh lunx mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux duqv ninh ganh nyei sin cing-nzengc, ninh jauv cing-nzengc, se oix zuqc ei jienv meih nyei waac. Jiez gorn naaic ninh hnangv nor gorngv oc, Singx Nzung Sou 119 zaang naaiv ninh hnangv nor gorngv. Liuz nor wuov zanc hnoi cing-nzengc wuov joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Fei fangv Ziouv nyei waac, yie gorngv mbuox mbuo, fei fangv Ziouv nyei waac dorh mbuo yangh cing-nzengc nyei jauv. Nor cing-nzengc wuov joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Cing-nzengc naaic mv zeiz gorngv dunh yunh, mv zeiz. Cing-nzengc naaic mv zuqc zuiz gunv. Cing-nzengc joux waac naaic mv zuqc zuiz gunv oc. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nor, mbuo bun zuiz gunv mbuo, mv baac mbuo muangx Tin-Hungh waac nor, mbuo bun Tin-Hungh waac gunv mbuo. Cing-nzengc naaic pure, Janx nyei gorngv waac gorngv holy, pure naaic eix leiz gorngv oc, Janx nyei waac gorngv mv zeiz gorngv mv maaih zuiz. Mv zeiz gorngv mv maaih zuiz mv baac zoux zuiz zoqc jienv njiec. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih zuiz lorqc, mv baac mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec. Janx nyei waac ninh mv zeiz gorngv sinless, mv baac sinless. Mv zeiz gorngv mv maaih zuiz, mv baac zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec yiem mbuo maengc. Mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh, zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh, zoux zuiz zoqc jienv mingh, zoqc jienv njiec. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Wuov zuqc hnoi nor, fei fangv Ziouv nyei waac dorh mbuo yangh cing-nzengc nyei jauv hnangv nor dangv. Da'yietv ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc funx mbuo ganh hnangv daic mi'aqv nor oc. Funx mbuo ganh hnangv daic mi'aqv yiem zuiz nyei ga'ndiev. Mv zuqc zuiz gunv mbuo. Lomaa Sou 6 zaang 11 yiemc ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo daic yiem zuiz, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Daic yiem zuiz ziangh weic Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo zuqc fei fangv Ziouv nyei waac, fei fangv Ziouv nyei waac bun mbuo haih zoux cing-nzengc. Zoux cing-nzengc oc, mv zoux zuiz zoqc jienv njiec. Mv zeiz gorngv mv zoux zuiz, zoux zuiz zoqc jienv njiec. Mv baac se gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei fioux mbuo zoux zuiz nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc mv zuqc zoux jienv zuiz mingh, guenx nyei zuiz. Mv daan hnangv ninh gorngv oc, borqv jienv mingh ninh gorngv mv dungx bun sin zaangc haaix nyungc zoux zuiz. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc ninh nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Lomaa Sou 6 zaang 13 taux 14 ninh gorngv, Tin-Hungh longc ninh nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc mbuo bun mbuo nyei maengc zoux zuiz. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc dorh daaih zoux cing-nzengc nyei jauv, bun mbuo nyei maengc daaih zoux horpc nyei jauv, bun mbuo nyei maengc zoux daaih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei jauv. Mv dungx bun mbuo nyei sin zaangc aengx zoux jienv zuiz mingh, weic zuqc mbuo nyei sin zaangc naaic benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh longc ninh nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Mbuo mv haih dunh yunh oc, mv baac mbuo oix zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec. Mbuo zuqc mv duqv zoux jienv zuiz mingh, dongh mbuo zoux jiex daaih nyei zuiz. Naaiv naaic hnangv nor gorngv taux gorngv fei fangv Ziouv nyei waac dorh mbuo yangh horpc nyei jauv. Hnangv haaix nor fei fangv Ziouv waac dorh mbuo yangh horpc nyei jauv oc? Yangh cing-nzengc nyei jauv naaic hnangv haaix nor? Fei fangv Ziouv nyei waac hnangv nor ninh gorngv, da'yietv, buo diuc jauv mbuo haih zoux oc, bun mbuo haih fei fangv Ziouv nyei waac, bun mbuo haih yangh cing-nzengc nyei jauv. Buo diuc jauv mbuo zuqc zoux. Ging-Sou ninh gorngv, da'juov yiemc ninh gorngv, da'yietv nyungc ninh gorngv, oix zuqc ei jienv meih nyei waac. Da'yietv nyungc mbuo zuqc ei jienv meih nyei waac oc. Maaih leiz ei naaic hnangv nor, ei mv joux waac naaiv, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo haih ei Tin-Hungh nyei waac weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv hiuv, mbuo mv haih hiuv, mbuo mv haih ei oc. Mbuo hiuv duqv mbuo cingx daaih haih ei. Mv joux waac naaiv gorngv taux mbuo gox baan mbuo gauh bieqc hnyouv oc. Yiem mbuo deic-bung naaic ngongh cie wuov, ngongh cie yiem wuov jauv naaic ninh longc, mbuo buatc nyei ngongh cie junh nyei, ninh nyei cie wuov junh nyei ngaanx jienv jauv mingh. Jauv naaic ninh junh daaih oc. Liuz nor ngongh cie naaic mingh lauh deix nor zoux daaih i diuh jauv, ninh daaih i diuh jauv hnangv. Mbu'ndongx naaic maaih jienv nie mbong-mbong nyei mingh, mv baac ngongh cie ngaanx gau ga'hlen naaic ndo jienv njiec. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, se gorngv meih hnyouv ngongh cie geh jienv naaic jauv mingh oc, nor meih mv dorngc aqv. Mv baac se gorngv meih yangh piatv nor meih ngongh cie naaic, mbuo nyei waac nor zaeqv jienv fai mbuo nyei waac gorqv jienv nor, mbuo buatc nyei yiem mbuo deic-bung naaic mbuo geh jiex ngongh cie mienh. Dorh daaih ih jaax hnoi nongc nor mbuo mangc wuov ndau cie, cie ndaauv oc, cie borqv yiem ndau cie wuov. Cie borqv nyungc cie naaic ndaauv gorx, mv baac ninh mbuo mingh naaic maaih i diuh jauv hnangv. Ninh mbuo mv haih oc, cuotv liuz ninh mbuo goiv mingh haaix ndau fai mingh haaix ndau naaic ninh mbuo maaih i diuh hiev yiem ga'ndiev ndau hnangv. Mbuo jiex jauv mbuo buatc nyei, mbuo niouv cie jiex mbuo haiz nyei, i diuh jauv hnangv. Cuotv liuz ninh mbuo yangh deix i diuh jauv, gorngv pien dien mv duqv. Pien naaic nor, piatv naaic nor ninh mbuo zuqc douz, pien naaic nor ninh mbuo king oc, mbuo buatc nyei. Maaih ziex norm dorngx weic zuqc maaih fu'jueiv nyienz fai ni, maaih fu'jueiv zorqv la'bieiv an gu'nguaaic fai zoux haaix nyungc baac ninh mbuo ngaanx zuqc naaic liuz ninh mbuo hiev pien fai ninh mbuo goiv dorngc fai ninh mbuo mbienv nzengc, king nzengc. Bun mbuo mangc naaic gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv mbuo oix yangh horpc Ziouv nyei jauv, mbuo oix fei fangv Ziouv nyei waac haih dorh mbuo yangh cing-nzengc jauv, mbuo gengh oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Da'nyeic nyungc yiem da'10 yiemc ninh gorngv oc, yiem da'10 yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz Tin-Hungh. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Maaih deix mienh naaic ninh mbuo ndaamv-hnyouv lorz hnangv, maaih deix naaic longc mv dienv hnyouv lorz hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz, lorz Tin-Hungh oc. Hnangv haaix nor longc nzengc hnyouv lorz? Lorz Tin-Hungh nyei waac zaah mangc. Ging-Sou ninh gorngv maaih ziex nyungc, ziex baan mienh oc. Gorngv taux naaiv yie gorngv taux lorz maah. Longc nzengc mbuo hnyouv lorz naaic, yie gorngv taux lorz nyei nyungc zeiv nor mbuo hnangv nor. Yie haiz mienh gorngv ih zanc mv dongh hnoi gaeqv jou duqv nongx haic. Yie mingh gaeqv jiex jou mv baac yie haiz mienh gorngv daaih zuotc jienv gorngv hnangv. Jou-jieqv naaic gaeqv duqv nyaanh camv haic. Mv baac se gorngv maiv haih lorz nyei mienh nor lorz duqv camv. Mv haih lorz mienh mingh taux naaic ziangh hnoi lorz mv buatc. Mv baac maaih mienh nor daaih haih lorz gorx haih mangc gorx. Mbuo mienh hnangv gaeqv jou lorz nyaanh nor, ninh mbuo zuqc hoqc mangc gaax jou naaic. Ih zanc heuc yie mingh gaeqv jou-jieqv nor, yiem haaix ndau mv hiuv. Haaix ndau mv hiuv. Jou-jieqv zungv haaix nor mangc haaix nor mv hiuv, zuqc mv buatc jiex. Wuov zanc jou-jieqv cuotv ndau naaic haaix nor mv hiuv, weic zuqc yie mv zaah jiex oc. Fih hnangv nyei mbuo maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zaah gaax Tin-Hungh nyei waac, longc nzengc mbuo hnyouv lorz gaax Tin-Hungh nyei waac naaic gengh oix zuqc hnangv nor hoqc, oix zuqc hnangv nor doqc, oix zuqc hnangv nor mangc. Mbuo doqc jiex liuz hnangv mbuo mv hnamv taux gorngv, o, zinh ndaangc naaic zoux haaix nyungc, haaix dauh fiev daaih, fiev daaih weic haaix nyungc, fiev norm ziangh hoc naaiv haaix nyungc, mv deix Ging-Sou naaiv gorngv taux haaix nyungc eix leiz, ih jaax hnoi naaic mbuo hnangv nor daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz Tin-Hungh nyei waac hnangv mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz diuh nyungc jauv. Yie gorngv maaih deix mienh mv mangc Ging-Sou longx, longc duqv ninh mbuo mangc ganh nyungc longx aqv. Yie mingh taux ndiev maaih deix mienh gorngv naaic gaax yie mv mbatc mbiauz fai? Yiem jienv naaic nitv jienv wuom fatv nyei aqv. Yie gorngv yie mv mbatc aqv. Yie mv haiz oix zueiz jienv zuov mangc wuov diux lauh haic. M'zing mangc gorn m'zing mbiouz nzengc. Mv baac buatc wuom dongz gorn m'zing zungv haiz mlongh nzengc. Diuh gan mv dongz mv baac buatc diux dongz aqv. Yie mv oix hnangv nor oc. Zorqv yie mv mangc nor yaac mv duqv mangc nor yaac daaih hnangv nor mv haih mv siau. Mbuo naaic hnangv nor, mbuo maaih deix naaic mbuo mangc dangh Ging-Sou mbuo gorngv, aav, mangc dangh naaiv hnangv, m'zing mun haic, mv siau aqv, mangc mv duqv, m'zing biangh haic. Mbuo mangc diuh nyungc nor mbuo mangc duqv lauh gorx. Maaih deix mangc diux oc, zoux jienv biaa mong mv baac mangc duqv diux duqv nyei. Wuom nduov dongz bieqc dongz cuotv mangc mv longh. Naaiv dingh dingc wuov mangc mv longh. Maaih deix mienh oc, mangc ga'naaiv nziapc mv duqv, nziapc m'zing mun. Mangc TV nziapc mv nziapc nyei, i buo mong biei mong yaac mangc duqv nyei oc, zeiz hnangv, zueiz jienv. Mv baac mangc naaiv Ging-Sou dingh dingc, uv, naaic mangc mv duqv, mangc m'zing mun, mangc oix njormh haic. Zeiz hnangv. Mbuo mv longc nzengc mbuo hnyouv lorz Tin-Hungh nyei waac hnangv dongh mbuo horpc zuqc lorz, weic zuqc mbuo mv zeiz fei fangv Ziouv nyei waac. Fei fangv Ziouv nyei waac bun mbuo haih yangh cing-nzengc jauv. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv naaiv, zoux haaix nyungc goiv daaih lorngx jienv ndau, nanv jienv duqv mi'aqv. Mv koi mangc yietc dangh. Yietc norm leiz-baaix koi nzunc fai? Koi nzunc naaiv kaav bangc mv koi window, koi window zungv maaih nie-mbung an jienv aqv. Yie gorngv nyei eix leiz oc, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei waac ndongc duqv lorz jaaix jiex nyei ga'naaiv, ndongc duqv lorz jaaix jiex nyei jiem-buv nyungc-nyungc aqv oc. Oix zuqc zaah mangc nyei. Yie gorngv eix leiz naaic, mv daan gorngv mbuo kungx koi daaih doqc hnangv, mbuo zuqc gengh zaah nongx deix. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo lorz mbuo ziouc buatc oc. Lorz ziouc buatc naaic mv zeiz gorngv goiv mingh nyei aqv. Yie gorngv eix leiz naaic bun jou nyei eix leiz, bun ziex nyungc eix leiz naaic oc. Meih mv zeiz gorngv goiv saau jienv mingh taux jienv maengx lomc lorz jou-jieqv, zeiz mv zeiz dorngx buatc lomc daaih maaih jou-jieqv. Mbuo zuqc lorz jou-jieqv dorngx hnangv mbuo mbatc mbiauz zuqc mingh mbatc mbiauz dongh maaih mbiauz dorngx. Mbuo zuqc longc gaeng horpc, zuqc longc ziex nyungc. Mbuo hoqc mv deix hiuv gorngv fungc aqv oc. Meih oix hiuv meih hoqc. Yie buangh dauh mienh lunx mienh ninh hoqc cie. Hnamv gorx cie mv fungc aqv. Cie naaic haaix nyungc ninh hiuv mbienv daaih ga'sie, piun duqv longx gorngv fungc aqv. Yie gorngv mbuox ninh oc, meih oix zuqc longc meih ziangh hoc hnangv meih hoqc cie nor hiuv hoqc Ging-Sou. Se gorngv meih longc ziangh hoc ndongc meih hoqc sou nyei hiuv daaih hoqc naaiv nor, meih gengh hiuv gorngv fungc aqv. Mv baac cie haaix nyungc ga'naaiv ninh hiuv duqv nzengc. Haaix nyungc ga'naaiv cuotv daaih maaih siang deix ga'naaiv taux cie jauv ninh hiuv duqv nzengc. Mv baac mv longc ziangh hoc ndongc naaiv, mv longc nzengc hnyouv. Mbuo zuqc longc nzengc hnyouv hnangv nor lorz daaih buatc. Da'faam nyungc oc, mbuo nyei maengc oix yangh cing-nzengc nyei jauv, oix fei fangv Tin-Hungh waac. Da'faam nyungc, mbuo zuqc mv dungx leih nqoi Ziouv hatc nyei waac. Da'10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie longc nzengc hnyouv lorz meih. Yie longc nzengc hnyouv lorz meih, tov bun meih maiv dungx leih nqoi meih hatc nyei waac. Longc nzengc nyei hnyouv lorz meih, bun meih mv dungx bun yie leih nqoi Ziouv nyei waac. Nzunc-nzunc oc, mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih ei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv longc mbuo nyei hnyouv lorz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv bun Ziouv nyei waac leih nqoi mbuo. Zinh ndaangc maaih douc naaiv, yie bun Ging-Sou mienh lunx mienh wuov oc, se gorngv yie bun Ging-Sou mienh lunx mienh wuov ziangx horqc dorngh naaiv, yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv buonv sou naaiv oc, bun meih haih leih nqoi zuiz. Mv buonv sou naaiv bun meih haih leih go zuiz. Mv baac zuiz bun meih haih leih go mv buonv sou. Se gorngv mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc naaiv zeiz oc, se gorngv mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc nor mbuo mv oix doqc. Mv baac se gorngv mbuo doqc jienv ziangh hoc nor mbuo mv oix zoux zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor yungz jienv mbuo nyei maengc, dorh jienv mbuo nyei maengc. Ninh gorngv buo nyungc oc, buo nyungc bun mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei waac, oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz Ziouv nyei waac, oix zuqc mv dungx leih Ziouv nyei waac. Buo nyungc bun mbuo haih fei fangv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac haih dorh mbuo yangh cing-nzengc nyei jauv. Da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc hoc dauh yie gorngv taux fei fangv Ziouv nyei waac. Fei fangv Ziouv nyei waac dorh mienh yangh orn-lorqc nyei jauv. Fei fangv Ziouv nyei waac dorh mienh yangh orn-lorqc nyei jauv. Ndaangc mbuo haih fei fangv Ziouv nyei waac, mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Ndaangc mbuo haih ei Ziouv nyei waac, mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv Ziouv nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, 11 yiemc ninh gorngv, Yie siou meih nyei waac yiem yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Siou Ziouv nyei waac, jangx Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih dapv mbuo nyei hnyouv, dapv mbuo hnamv nyei sic. Maaih eix leiz gorngv meih haih siou, meih oix zuqc mangc oc, meih oix zuqc doqc, meih oix zuqc jangx, meih oix zuqc dorh daaih siou yiem meih m'nqorngv-famv. Se gorngv meih mv koi naaiv yietc dangh meih mv haih siou. Meih oix zuqc koi naaiv daaih mangc, oix zuqc mangc mv daaih naaiv hnangv, oix zuqc nzamc, oix zuqc buih, oix zuqc hnamv taux, bun meih se daaih haih siou Ziouv nyei waac oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo mv camv haaix nyungc mbuo mv hiuv duqv mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo taux tin-dorngh nor yietc nyungc naaic, maaih ziex nyungc naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo mv ei Tin-Hungh mbuo ziex nyungc nyaiv oc. Mv baac maaih yietc nyungc naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh se gorngv mbuo taux tin-dorngh nor mbuo nyaiv gorx oc, Tin-Hungh nor hnangv nor yietc diuc yie sienx gorngv. Yietc nyungc mbuo haiz nyaiv gorx mbuo ganh nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac biux mengh nyei naaiv Ging-Sou. Mv baac mbuo maaih ziex dauh doqc duqv, sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex hnyangx yiem naaiv baamh gen oc, dongh mbuo mv gaengh nzuonx seix cungx, ziex hnyangx yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo camv nyei, maaih mienh mv gaengh doqc jiex mv buonv sou. Maaih deix gorngv, Wuov naaic, naaic hlo naaic hnangv naaiv doqc duqv nzengc aac? Yie hiuv duqv baeqv oc, ninh doqc buo hlaax nyeic hnangv doqc ziangx siang Ging-Sou mi'aqv. Mienh nzaangc, mbuo mv gaengh maaih loz-nzaangc oc, sou mv gaengh benx haaix nyungc, doqc siang-nzaangc ndaangc. Dingc hnoi loz-nzaangc taux daaih, loz-ngaengc waac taux daaih, mbuo aengx doqc loz-ngaengc waac nzengc. Yietc hnyangx naaic maaih yietc hnoi yietc zaang, yietc hnoi yietc zaang, yietc hnyangx meih doqc nzengc mi'aqv. Mv baac maaih camv gorngv mv doqc jiex, siang-ngaengc waac zungv mv doqc jiex nzengc. Mbuo zoqc zoqc naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoqc zoqc naaic, mbuo zuqc doqc nzengc. Mbuo mv hiuv duqv nzengc oc, maaih doqc liuz, mbuo jangx duqv gorngv, Ov, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm dorngx, mv yiemc Ging-Sou yie qiemx zuqc haaix nyungc koi mingh norm dorngx, qiemx zuqc haaix nyungc koi mingh norm dorngx, haih lorz duqv buatc. Jienv nyei bun mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo se daaih haih siou Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo siou jienv Tin-Hungh nyei waac nor, bun mbuo mv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Fei fangv Ziouv nyei waac dorh mbuo yangh orn-lorqc jauv hnangv nor, mbuo zuqc siou Tin-Hungh waac yiem mbuo hnyouv. Mbuo zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac caux zunh Ziouv gorngv nyei yietc zungv. Mbuo hnangv naaiv zunv ninh gorngv, O Ziouv aah! Yie ceng meih, tov njaaux meih nyei leiz yie. Yie oix longc yie nyei nzuih meix zunh meih nyei nzuih gorngv nyei waac yietc zungv waac. Longc yie nzuih zunh Ziouv nyei nzuih. Naaiv naaic mbuo mienh camv nyei oc. Mbuo caux doic, mbuo gorngv zunh ziex nyungc. Mbuo zunh taux ziex nyungc oc, gorngv taux mbuo nyei gouv, deic-bung nyei gouv, gorngv taux mbuo nyei douh zong, gorngv taux ziex nyungc. Mv baac mbuo mv zunh taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mv gorngv taux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc. Gorngv taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix nongx mbuo nyei maengc, jiex daaih norm leiz-baaix, jiex daaih hlaax nyieqc, jiex daaih wuov hnyangx, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix nongx mbuo, mbuo mv zunh taux naaic, mbuo zunh taux diuh nyungc. Zunh taux mbuo zoux nyei jauv dongh mv maaih eix leiz, dongh mv maaih haaix nyungc dongh wuov bun mienh nyei lingh wuonh haih hlo nyungc nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv da'yietv, mbuo zuqc siou Ziouv nyei waac yiem mbuo hnyouv. Da'nyeic, mbuo zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac liuz. Se gorngv mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac nor, mbuo zunh ninh nyei waac. Mbuo mingh taux ndau mbuo gorngv taux haaix nyungc, zaih dangh nziouv zanc mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, O, Tin-Hungh nyei en gengh nongx haic bun yie, Tin-Hungh, Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz gorngv taux zinh ndaangc yiem wuov Janx-Laauv deic-bung hnangv haaix nor, zinh ndaangc yiem Taiv deic-bung hnangv haaix nor, zinh ndaangc yiem haaix norm dorngx hnangv nor, jiex daaih norm hnoi yie mingh haaix ndau hnangv nor, jiex daaih wuov norm dorngx yie mingh haaix ndau hnangv haaix nor. Zunh taux Tin-Hungh. Naaiv maaih leiz gorngv mbuo mv gorngv taux pou-tong jauv lorqc, mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo zunh taux Tin-Hungh njoux en. Da'faam nyungc oc, Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv aac, yie ceng meih, tov meih njaaux yie, meih leih nyeic yie. Se gorngv meih oix maaih orn-lorqc oc, meih zuqc tov Tin-Hungh njaaux meih taux ninh nyei eix leiz. Tin-Hungh zoux mbuo nyei fin-saeng njaaux mbuo oc. Porv mengh Ging-Sou ninh gorngv oc, taaih Tin-Hungh se bun maaih cong-mengh nyei gorn-nyuonh. Mv baac mbuo haih maaih oc, weic zuqc mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo taux Tin-Hungh nyei waac. Mv yiemc Ging-Sou naaiv yie mv bieqc hnyouv naaiv, Ziouv aac, tov meih njaaux yie maah! Se gorngv bun mienh daaih taux mbuox yie porv mangc gaax maah! Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv oc, ninh mbuo yietv sienx, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih fai, mbuo yietv koi naaiv doqc daaih haaix dauh zaih doqc daaih bieqc hnyouv nzengc, mv zeiz hnangv nor. Hnangv zorc cie yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo heuc yie zorc cie nor, cie naaic yie mv gaengh zoux jiex. Youh naaic yie tiuv nzunc baav mi'aqv, mv baac tiuv liuz youh njiec nyei buoz daaih liuz ih zanc mv zoux mi'aqv. Ih zanc maaiz cie daaih oc, janx liemh youh tengx tiuv nzengc, daaih mv tiuv jiex youh. So mv baac mbuo naaic gaax yie, mv nyungc naaiv haaix nyungc, yie hiuv duqv naaic mv nyungc heuc haaix nyungc nyei. Mv nyungc naaiv heuc haaix nyungc, yie hiuv duqv naaic daaih heuc haaix nyungc nyei. Mv baac naaic haaix nor zoux gong, gapv zunv daaih haaix nor juangc jienv zoux gong, yie maiv hiuv. Haaix norm dorngx waaic mangc gaax zoux haaix nor zoux, yie maiv hiuv. Mv baac haaix nyungc dorngx heuc haaix nyungc, haaix nyungc naaic deix baav yie mangc wuov sou ninh haih hiuv duqv nyei. Mv baac heuc yie zorc yie mv haih zorc. Fih hnangv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, se gorngv meih koi daaih mangc naaic, meih haih doqc mienh nzaangc fai doqc janx-nzaangc meih haih doqc nyei. Mv baac gorngv naaic gorngv haaix nyungc oc, mbuo zuqc lorz mienh dorh hoqc jiex wuov deix, oix zuqc tov Tin-Hungh daaih njaaux mbuo, aengx lorz mienh dorh hoqc jiex njaaux mbuo gorngv mbuo naaiv hnangv haaix nor. Weic naaiv mbuo maaih doqc Ging-Sou oc, weic naaiv mbuo maaih hoqc Ging-Sou. Mbuo koi daaih maaih haih doqc lorqc, mv baac naaic doqc daaih gorngv haaix nyungc, aav dangh lungh gorngv nyungc, ndau gorngv nyungc oc. Weic zuqc Ging-Sou naaiv maaih ziex nyungc waac, waac-fangx, waac-beiv, waac-meiv. Aav dangh nor waac-fangx maaih dorh daaih benx zien waac dorh daaih nongc, waac-meiv maaih dorh daaih benx waac-fangx, waac-beiv maaih dorh daaih benx waac-fangx nongc. So maaih zuqc nongc yietc nyungc waac, zuqc nongc duqv horpc yietc nyungc, mbuo zuqc mangc gaax eix leiz hnangv nor. Ging-Sou naaiv ninh jienv nyei oc, dorh taux gorngv Ziouv nyei waac, yie ceng meih, njaaux yie taux meih nyei leiz-nyeic, taux meih nyei waac. Mbuo doqc Ging-Sou maaih deix ninh gorngv, yie koi daaih doqc duqv mi'aqv. Nyei hnoi maaih dauh janx-doic nor ninh fiev daaih ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih Singx Lingh oc. Mbuo mv qiemx zuqc mienh faan tengx mbuo faan. Mbuo koi daaih mbuo yietv mangc hnangv, daaih Singx Lingh mbuox mbuo hnangv nor. Hnangv nor yie gorngv oc, yie gorngv mbuox ninh, hnangv nor se gorngv hnangv nor nor, meih koi daaih meih caux yie koi yiemc Ging-Sou daaih oc, meih faan caux yie, yie caux mv dauh faan zuqc fih hnangv nzengc, weic zuqc Singx Lingh horpc zuqc mbuox meih caux yie fih hnangv nyei. Weic zuqc Ging-Sou naaic se gorngv meih hiuv duqv ninh hnangv nor faan nyei leiz oc, meih mv yiemc Ging-Sou naaiv, mv gunv haaix dauh gorngv aqv baac, eix leiz daaih dongh wuov, mv baac dorh diuh nyungc waac-fangx daaih beiv hnangv. Ninh Ging-Sou eix leiz naaic mv yienc. Naaic ninh hnangv nor nyei. Weic naaiv jienv bun mbuo tov Ziouv Singx Lingh njaaux mbuo bun mbuo haih fei fangv Ziouv nyei waac bun mbuo maaih orn-lorqc. Hnangv nor orn-lorqc dorh mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei waac. Janx nyei waac naaic hnangv nor ninh gorngv oc, mbuo mienh waac ninh gorngv, Ziouv aac, bun yie a'hneiv Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv waac naaic, mbuo mienh waac mv gaux yaac aav. Janx nyei waac naaic hnangv nor, hnangv mbuo sau lomc fai mbuo mingh wuov deic-bung-huaang oc, dongh mbuo mv mingh jiex, mbuo naaiv mv maaih dauh taux jiex zien deic-bung-huaang lorqc, mv baac dongh mbuo buatc deic-bung-huaang kungx maaih sai-ziou hnangv nyungc deic-bung-huaang. Mv maaih wuom oc, ngorc gorx wuom mv fungc aqv. Liuz ngorc gorx wuom liuz zoux gorx mingh gorx buatc norm wuom-domh, ndongc wuov a'hneiv tiux mingh wuov wuom wuov. Hnangv mbuo baaux nzung nor, hnangv njaih jaang nqaatv ngorc wuom wuov nor. Mbuo zuqc maaih nyungc nyei, Janx nyei waac gorngv maaih nyungc hnyouv hanc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih nyungc hnyouv oix mangc taux Tin-Hungh nyei waac, oix hiuv duqv Tin, oix doqc Tin-Hungh nyei waac. Da'faam diuc hoc dauh, fei fangv Ziouv nyei waac. Fei fangv Ziouv nyei waac dorh mienh yangh ziepc zuoqv nyei maengc. Fei fangv Ziouv nyei waac dorh mbuo haih yangh ziepc zuoqv nyei maengc oc. Da'yietv nyungc hnangv nor ziepc zuoqv, ziepc zuoqv yiem mbuo hnamv nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv, yiem 15 yiemc ninh gorngv, 15 yiemc ninh gorngv, Yie oix fei fangv meih hatc nyei waac. Se gorngv mbuo fei fangv Ziouv nyei waac nor, dorh mbuo yangh ziepc zuoqv nyei maengc oc. Hnangv nor ziepc zuoqv nyei hnamv oc. Mv gunv mienh buatc fai mienh mv buatc fai oc, yie zoux yaac Tin-Hungh hiuv. Hnangv Joseph nor, yie fungc haih dorngc Tin-Hungh. Hnangv Ndaa^ni^en nor, ninh daaih hnoi-hnoi daux gaux, ninh daaih hnangv wuov nor daux gaux, mv gunv leiz gorngv hnangv nor baac ninh daaih ei Tin-Hungh. So naaiv naaic ziepc zuoqv yiem mbuo hnamv nyei sic, fei fangv taux Ziouv hatc nyei waac. Mbuo mienh waac mv maaih dorngx gorngv lorqc. Lungh njang jiez sin daaih yietv hiuv duqv hnangv oc, ndaangc maaih deix mienh mv hiuv duqv mbuo jiez sin daaih ndaangc da'yietv jiex nyungc mbuo zoux haaix nyungc oc. Maaih deix mienh maaih wuov ga'naaiv mbui ndanc mbuo jiez sin, maaih deix mienh maaih fu'jueiv mbui ndanc mbuo jiez sin. Mv gunv mbuo weic haaix nyungc mbuo jiez sin baac, mbuo yietv jiez sin daaih dongh mbuo yietv tauv qiex norm ziangh hoc mbuo hnamv taux haaix nyungc ndaangc jiex. Maaih deix mienh gorngv ih hnoi nyanc haaix nyungc orqc. Maaih deix mienh gorngv maaih coffee hopv nyei fai? Maaih deix mienh gorngv ih hnoi naaic zuqc mingh haaix ndau ndau, mbuo hnamv taux haaix nyungc ndaangc. Fai mienh gorngv ih hnoi, ih hnoi yietv nyie daaih hnangv, yie hnamv taux gorngv ih hnoi yie hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Fei fangv oc, Fei fangv Ziouv nyei waac dorh mbuo yangh ziepc zuoqv nyei maengc, ziepc zuoqv yiem mbuo hnamv nyei sic weic zuqc mbuo fei fangv taux Ziouv hatc nyei waac. Da'nyeic nyuoqc, ziepc zuoqv yiem hnyouv. Ziepc zuoqv yiem hnyouv ninh gorngv, yiem 16 yiemc ninh gorngv, Yie a'hneiv meih nyei leiz-nyeic. Mbuo maaih mienh camv nyei oc, a'hneiv ziex nyungc. Maaih dauh mienh lunx mienh nor, yie buangh zuqc ninh, ninh gorngv mbuox yie, ninh daaih haaix nyungc ninh saauv taux ninh cie, ninh a'hneiv gorngv fungc aqv. Nyungc naaiv, nyungc naaiv, nyungc siang naaiv, nyungc siang naaiv, ninh a'hneiv gorngv. Meih a'hneiv taux haaix nyungc? Gorngv taux maaih haaix nyungc a'hneiv? Maaih deix mienh nor, ninh gorngv, Wuov, yie duqv nyaanh mbu'ziex mbu'ziex nor yie a'hneiv. Maaih deix mienh gorngv duqv norm cie nor yie a'hneiv. Maaih deix mienh duqv gorngv duqv norm biauv nor yie a'hneiv. Maaih deix mienh gorngv duqv nyungc gong nor yie a'hneiv aqv. Mv deix nyungc-nyungc naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc haih jiex nzengc nyei. Mv gunv mbuo gorngv mbuo duqv naaiv daaih a'hneiv, mbuo yaac aengx oix longc gauh yaauc. Yie gorngv naaiv nyungc zeiv oc, jangx taux wuov zanc, yie mbuo maaih juqv dauh mienh bueix i norm horngc. Juqv dauh mienh bueix i norm horngc hnangv, liuz mv maaih dorngx nyanc hnaangx nyei dorngx. Mbuo wuov zanc mbuo yiem jiex, yiem jiex caux mbuo yiem ga'hlen mbuo hiuv duqv, mv maaih nyanc hnaangx dorngx. Bieqc zorqv hnaangx dorngx, yietc dauh mienh bieqc duqv hnangv. Bieqc nyei mienh, koi duqv yie nyei mienh mv haih yietc jauv. Faix gorx, nziaauc wuov dorngx naaic, yie mbuo maaih i muoz bueix ga'nyiec, bueix ga'nyiec ninh mbuo coux sofa. Liuz wuov deix bueix ga'nyiec. Ndongc naaiv mienh ndongc naaiv camv bueix i norm dorngx mv baac weic zuqc yie zinh ndaangc yiem Esie deic-bung oc, bueix ga'ndiev, yiem ndiev ndau, yiem daatv, taux naaiv daaih gorngv nongx haic. Nongx haic oc. Nongx haic nor. Liuz wuov zanc bueix jienv naaic, mv gunv oc, mv gunv gorngv buatc ga'nyiec ndongc haaix nongx, mv baac laaix duqv naaic nongx haic. Liuz wuov zanc hnoi zoux douc naaic suiv faaux buo norm horngc. Maaih buo norm dorngx bueix nyei dorngx aqv. Wuov zanc hnoi ga'mienh yietc dauh duqv yietc norm, dauh duqv yietc norm, wuov, naaic nongx haic. Maaih dorngx nyanc hnaangx aqv, mv nzunc naaic. Liuz aengx maaih dorngx nziaauc aqv. Mbuo gorngv, Aav, naaic corc mv gaux. Naaic corc faix haic. Nzunc aengx suiv mingh taux aengx duqv norm biauv. Maaih dorngx nyanc hnaangx, maaih i norm dorngx nziaauc, maaih dorngx buov douz caux jienv, maaih meih ganh dorngx dingh cie mv zuqc nzaeng oc. Nzauh jienv meih cuotv naaiv dauh mienh bieqc meih dorngx daaih maiv doic gorngv fungc aqv. Se mv maaih dang yiem dorngx ga'hlen oc, nzauh jienv mienh daaih muoqv fai hnangv nor. Wuov zanc hnoi suiv taux dorngx mi'aqv, aav, naaic aengx naaic lov haic. Yie haih mingh nyei lorqc. Mingh duqv ndaauv gorngv fungc aqv. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic guei taux baamh gen nyei jauv, mbuo mv a'hneiv taux Tin-Hungh nyei waac dongh mv haih goiv yienc nyei nyungc naaic, yiem naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc mbuo maaih naaic, jaa maaih camv, jaa oix longc camv, jaa maaih camv, jaa mv gaux maaih. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei leiz-nyeic, oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac ninh mv goiv yienc. Ging-Sou Ye^le^mi ninh gorngv, Yie nyanc Ziouv nyei waac hnangv nyanc hnaangx nor, bun yie beuv hnangv nor. Mbuo nyanc haaix nyungc oc, mbuo dorh haaix nyungc daaih yungz mbuo lingh mbuo nyei jauv. Da'faam nyungc oc, ziepc zuoqv bun taux Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo fei fangv Ziouv nyei waac dorh mbuo yangh ziepc zuoqv nyei maengc, ziepc zuoqv nyei maengc dongh wuov bun taux Ziouv nyei waac. Yie maiv la'kuqv meih nyei waac. Janx nyei waac gorngv daaih gauh yaauc mbuo nyei waac. Yie mv la'kuqv Ziouv nyei waac. Maaih leiz gorngv Ziouv nyei waac yie zanc-zanc dorh daaih zanc jienv nyei hnyouv. Yie mv haih la'kuqv Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac jienv haic bun yie. Yie mv haih la'kuqv, zanc-zanc koi daaih doqc. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo, yie hiuv duqv maaih dauh mienh nor, ninh gorngv mbuox yie, ninh mangc wuov, mangc nangx oc. Mangc nangx ninh gorngv, ninh mangc ziex nzunc aqv, mangc camv gorx liuz, Janx gorngv haaix nyungc cuotv daaih ninh daaih zuotc jienv gorngv duqv aqv. Hnangv nor, yie hnamv taux naaic yie gorngv, se gorngv mbuo mangc Ging-Sou oc, mbuo mangc ziex nzunc daaih dongh wuov zaang Ging-Sou doqc ziex nzunc nor, zoux doqc nor mienh gorngv hnangv mbuo mv zungh mangc, mv baac meih zuotc jienv nzamc duqv aqv. Meih hiuv duqv mi'aqv. Meih buangh zuqc haaix nyungc sic meih gorngv, Orv, Ging-Sou hnangv nor njaaux meih mi'aqv. Naaiv naaic gorngv taux hnangv nor, fei fangv Ziouv nyei waac. Yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo buonv buonc mienh oc, yietc buonc maaih ziex buonv Ging-Sou. Jiex daaih nor leiz-baaix ni oc, mbuo naaic gaax ganh, jiex daaih nor hlaax nyieqc ni, jiex daaih norm hnyangx ni, jiex daaih nor leiz-baaix meih doqc jiex sou nyei fai, doqc Ging-Sou nyei fai, fai meih caux Tin-Hungh jiu tong nyei fai? Meih daux gaux gengh longc jeiv nyei, lengc jeiv nyei, mv zeiz gorngv nyanc hnaangx hnangv oc. Mv baac meih zorqv lengc jeiv coc daaih caux Tin-Hungh daux gaux, doqc ninh nyei waac, dorh ninh nyei waac daaih orn meih nyei maengc fai? Fai meih daaih gorngv, Yietc hnoi jiex hnoi yie mv kungx gorngv maiv coc. Se gorngv meih mv kungx gorngv maiv coc naaic, meih gauh fai oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Jienv nyei bun mbuo hoqc taux naaiv oc. Yie buatc gengh jienv haic. Mv baac yie hiuv duqv gorngv oc, njaaux taux naaiv, naaiv maaih deix gorngv naaic hnangv njaaux fu'jueiv, gorngv heuc fu'jueiv zuqc hopv nyorx. Cuotv seix daaih ninh mbuo daaih hiuv duqv ninh mbuo zuqc hopv nyorx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hiuv duqv hoqc Tin-Hungh nyei waac, nyanc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, hnangv mbuo nyanc hnaangx yungz mbuo nyei sin nor. Se gorngv mbuo mv oix doqc Ging-Sou nor, mbuo oix zeiz mangc gaax, zorqv ih hnoi yie mv doqc Ging-Sou, ninh ziouc mv nyanc hnaangx nor, mangc gaax mbuo zei duqv ziex hnoi. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv nyanc hnaangx nor, wuov zanc yie doqc yietc nzunc Ging-Sou, yie zuqc nyanc nzunc hnaangx, doqc yietc nzunc. Yie mv gorngv zoux benx leiz oc. Yie mv zeiz gorngv zoux benx leiz, nyanc hnaangx yietc nzunc doqc yietc nzunc mv zeiz. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz gorngv mbuo zuqc longc ziangh hoc hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo oix fei fangv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih jangx jienv yie mbuo nyei maengc. Wuov zuqc hnoi nor bun mbuo haih yangh cing-nzengc nyei jauv. Mv daaih gorngv bun mbuo haih yangh cing-nzengc nyei jauv hnangv, bun mbuo haih yangh orn-lorqc nyei jauv, yaac bun mbuo haih yangh ziepc zuoqv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Nor wuov juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, se gorngv yie mbuo nyei maengc fei fangv taux Ziouv nyei waac, yie mbuo se hnangv yietc diuh ndiangx zuangx jienv wuov wuom-hlen, duqv Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo nyei ndiangx haih nyiemz, haih nyiemz yaac haih cuotv biouv, haih cuotv biouv daaih. Mv daaih gorngv haih cuotv biouv hnangv, doix ninh nyei ziangh hoc, ndiangx-normh yaac mv zuqc ndortv, mv zuqc haaix nyungc buonc ndortv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh zoux ziex nyungc, guangc yie mbuo ziangh hoc, longc mv horpc yie mbuo ziangh hoc. Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux yie mbuo, yiem ih jaax hnoi orqv nyei ziangh hoc oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Yie mbuo mouz dauh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac yie mbuo mouz dauh mienh longc ziangh hoc mv fih hnangv. Bun yie mbuo mouz dauh mienh, mv gunv yie mbuo zoux haaix nyungc baac, bun yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zoux da'yietv yiem yie mbuo nyei maengc, dorh daaih jienv zoux da'yietv yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, duqv haiz nyei mienh, Zaangc Diex, nzuonx mingh tov Ziouv Singx Lingh ganh nuqv taux ninh mbuo hnyouv, dongh haaix dauh sienx Tin-Hungh daaih wuov deix, dongh ninh mbuo mv gaengh duqv caux Ziouv jiu tong yiem Ziouv nyei waac, mv duqv muangx Ziouv nyei waac, mv duqv caux Ziouv gorngv waac daux gaux, tov Ziouv ganh nuqv taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nzuonx mingh, bun ninh mbuo haih hnamv taux naaic, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, yietc hnoi yietc hnoi zorqv ziangh hoc daaih caux Ziouv jiu tong. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih camv nyei ninh mbuo zungv doqc jienv nyei. Yaac tov Ziouv bun ninh mbuo aengx maaih qaqv, aengx maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux jienv mingh, hnoi-hnoi doqc jienv mingh, bun ninh mbuo mv dungx guangc, bun ninh mbuo mv dingh liouh nyei dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv ninh mbuo hnyouv. Nyungc-nyungc ninh mbuo buangh zuqc nyei, bun ninh mbuo Ziouv nyei waac haih daaih orn ninh mbuo hnyouv, haih daaih nunz ninh mbuo hnyouv, haih daaih mborqv njaaux ninh mbuo hnyouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv camv nyei yie mbuo qiemx zuqc, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Nzunc baav yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc, nzunc baav yie mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm lengc jeiv nyei orn taux dongh wuov hnyouv namx nyei mienh, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc yie mv hiuv duqv, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Maaih ziex dauh ninh mbuo nyei maengc leih go Ziouv fai ni, yie mv hiuv duqv, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Tov Ziouv ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo aengx nitv fatv Ziouv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv yiem Ziouv nyei ndaatv-ndiev, yiem Ziouv nyei ndaatv-ndiev se gauh jorm yiem naaiv ga'nyiec. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.